Muab nphav tuag lawm thiab. Ntawv rau niag laus na ib tsoom phooj ywg na. Cov nyab tso rau qhov twg los laib mas. Cov ntawd ces vam muab cov ntawd thau huv thiab mas. Ob pob ntawm ob pob xyab loj ntawm ko ces muab thau huv. Kuv twb muab ob pob xyab es cas tsis pom os. Muab cov xyab ntawm ko thau na. Muab kuv hnab yas hlawv tib ntxiag thiab los. Muab xyab thau. Vaj Ntxawm, Vaj Ntxawm, koj puab yuav muab qhov twg los phoj ntxiv, koj puab tsis ya los ntawm no. Ib co rau tom, ib co rau tom no ces muab ib qho rau tom no. Ob pob no kuv li muab thau kuv hnab yas no. Yog na, nim no hnub no koj cov tub tsoom txiv, koj tub Vam Meej Tub, Vaj Ntxawg Tub, Txeev Huas Tub, Vam Yaj lawv, koj tej tub tej nyab, lawv zoo teb zoo taw lawm, muab niag tsiaj niag txhuv tuaj kho vaj kho tsev rau koj tuaj, xab me toj me av rau koj lauj, peb tsoom kwv tsoom tij, tuaj kho me toj me av tag rau koj. Muab niag tsiaj sab nraud rau koj na, yuav pov tub pov kiv, yuav pov leej xeeb ntxwv, tus hlob tus yau, me tub me ntxhais, me ntxhais me vauv na, nim no kom lawv cov mus vaj mus tsev kom lawv mus tus tub tus kiv kom vam ib ntab kom tub tus mus, tej me tub me nyuam kom noj qab nyob zoo, tus hlob tus yau, nim no nws txiv nws txiv tiaj los kom tau lub siab xav na, ua tub ua ki, txhob txog txhob txhij txhob tub txhob ntxhais na, pov tub pov kiv, pov me tub me nyuam, koj yuav Pob dhau lawm. Vaj Ntxawg, muab cov yaj khaum ceeb khaum rau koj, kuv kuj muab ib ntsauv ntawv thiab yaj khaum ceeb khaum, thiab ib ntsauv ntawv Vaj Ntxawg los ib yam, kuv los ib yam, Vwj los ib yam na. Coj mus siv na, coj mus tas liaj kom tau liaj nyob, tas teb kom tau teb zoo. Lawv koj cov no na, Vam. Ub, ntaiv dhau hov nyab. Ub yuv, cuag tig loo na na no ntuj. niag mas na. Muab koj pob xyab ntawm koj los hlawv kom tag mas. Tshuav pob me me ne. Yuav xyom. Muab lub no rau nws ib tso. Txhob tham pem lawm thiaj hnov. Koj pib ua ntej no, koj nyob hauv ntej no tso. Ua li no yog nej cov tub cov kiv, cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv, cov tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv no mog, tias nej coj niag kuv tsoo, nim no nej tsis tsoo yaj, thov nws lub vaj lub tsev los kuj yog nyob tsis xws li lub vaj lub tsev lawm. Thov nej kuj thov txiv neeb txiv yaig, nim no tuaj toj nruab yeeb, tuaj txhawb nruab yeeb, tuaj luag mem toj mem av rau nej tsis tsoo yaj na mog. Hnub no kuv yog txiv coj dab txiv coj tsav, nim no kuv nrog nej tuaj kho saum yaj no. Thov hnub no kho nws laus, nej txiv lub vaj lub tsev nws kuj yog zoo li lub siab xav lawm, luag mem toj mem av tag nrho rau. Nim no nws mus tau kev noj nrhiav los kuj tsis muaj kev txob kev txhawj, tsis muaj dab tsi nyuaj lawm na mog. Thov nej cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv, tus ntxhais tus vauv, tus twg los kom noj qab nyob zoo ib yam li thiab no na mog. Thov nej mus khwv nyiaj khwv txiaj, kab nom kev tswv los kom thoj thuav thoj toj rau ntawm nej lub xub ntiag no na mog. Es kuv tham me ntsis li ntawd rau nej xwb mog, es coj mus ua Peb mus tsev na, kho txiv ntxa tag, peb mus tsev los. Tej teb chaws no mas zoo nkauj kawg los lawm os. Teb chaws, peb los mus tsev na. Peb coob kawg li na. Ib co ua ntej na. Muaj hav zoov, muaj dej, muaj dej, muaj hav liaj zoo kawg li os. Peb los mus tsev, tso tsheb rau tim no na.